joj, ove moje male, samo igra ove igrice, neće ljudi ništa da jede, ali ništa, neće ni supe, neće ništa, moram podhitno smislit plan kako da jede. Ali imam ja ideju, sad ćeš vidjeti kako će ona jesti. Džis ti me Dejla, što radiš ti s ome tatice, ha? Evo tatice te donio da ti nešto malo pojiš. Tate, neću ništa da jedem, zato vidiš da igram igrice, a sad isobi. Vide male kako se ponaša, tatu iščerava isobi. Ma neće to moći tako, moraš jest ovo. Tate, neću da jedem, ti više nišef i nisam više mala. Vide male kako je samo postala brzobrazna. Kako se tako možeš ponašati prema meni? Ma ko tebi nije šef? Jesam, ja sam tebi šef, ja tebe hranim i sve ti dajem. Tate, neću da idem i haj više isubi. I nemoj više biti dosadan. Aha, dobro, znači ti su lučno, neće da jedeš kao. Dobro, dajem toga nešto medu da ti pokažem. Evo, tate, medu, što će ti medu? E, hvala sine, vidiš sad ovoga medu. Znači, znaš šta mi roditelji radimo djecima kad neće da jedu? Ma šta tate radite? E sad ćeš čeri moje vidjeti šta tata radi kad djeca neće da jedu, kako tata to uči, vidiš u guz, vidiš, gledaj sad. Ošlušaj, oš jest, nećeš, ah nećeš jest, dobro. Oš jest, aha ćeš jest, aha, dobro, znači sad hoćeš jest kad si bio odbijen, jest, jest. A? Šta, aha, oš jest ili ćeš ovako do opoguljice, odluči se. Hoću, hoću tata, jest, gdje, ja ću to sve pojest. Hoćeš, hoćeš jest, rekao sam ja da ćeš ti jest, hej, bojiš ti da nemam guze bila bjena, ima to sve da pojiš, idem sada da malo ospavam.